¿Cómo se genera el oxígeno que respiras por la mascarilla de un avión? Al contrario de lo que puedas pensar, no se almacena en los equipos de respiración autónoma, sino que se produce a través de una reacción química en cada módulo. Involucra la mezcla de clorato de sodio, óxido de hierro y otros compuestos químicos que liberan oxígeno cuando se activa el sistema. Esta rápida generación es esencial para situaciones críticas como la pérdida de presurización en la cabina, asegurando que pasajeros y tripulación tengan el suministro necesario para mantenerse conscientes y funcionales mientras se maneja la emergencia. Este sistema produce de 12 a 15 minutos de oxígeno puro que se irá almacenando en la bolsa que tiene delante la mascarilla. Síguenos para más contenido.